Janggel, janggel, pajalané tolah-tolih. Nggih, baosang dikalaning ya Raja Pala. Ninggal minakadi putran danéné. Mawasana janggel-janggel, tolah-tolih reke pajalan dané. Buka tan pajiwa. Mapawiwit sekel kawéntenan manah danéné ninggal minakadi sang maraga putra. Rumasa tan pajiwa sané karasayang. Rasa suwung maring hati. Napi malih karasayang antuk dané Raja Pala. Suwung memeng karasayang di sajeroning ulun angen danéné. Katetehang dening putra. Ning ngawinayang kadi punika té manah ya Raja Pala. Riantukan minehin minakadi putran danéné. Meled manah mangda sida manggo rabi. Ning ngawinayang las carya ya Raja Pala. Ngalahin minakadi pianak danéné. Mangdané prasida macunduk reke sareng rabin danéné. Ngungsi gunung alas. Né mangkin makadi manah ya Raja Pala. Ayat nyujur alas gunungé, nglarang tapa barata samadi. Ngalih genah sané becik. Né mangkin ya I Raja Pala sampun wénten irika ring tengahing alas. Ngalelana raris dané nyudi genah sané dahating becik. Mangda molih daging tapa. Wantah genah ja sané becik, mangda prasida mapikolih reke daging tapa baratan danéné. Tan pangitung Raja Pala nyujur minakadi alas gunungé, béh, Ida Déwa Ratu. Nénten ja ngitungang panes nlaktah, nénten ja ngitungang ujan, ngraris mamarga, mamarga reké dané. Ya. Badak turin layah. Riantukan nénten ja mabekel lebeng matah rekipun Raja Pala, béh. Badak katekaning seduk karasayang ngantuk dané. Boya kaitungan malih. Riantukan sangkaning sarat pisan reké manah danéné. Bedak kelawaning seduk nénten kaitungan antuk dané Raja Pala. Mangda gelis polih genah. Makadi daging tungtunging tetujon ya Raja Pala. Mangda ja prasida gelis ngamolihang genah jaga ayat nangun tapa.